Officer wetu, Bwana Kirinya, our chief officer, Mister Mutia, nontu bwa ngugi iria baitite njega ya kuthithia documentation na ku make sure achore betu baa batutethagia Meru batireta. Nandi bacokerete, kinya igoro iturari na bangi, twariunga miundene, na bonthe ibakugwirua i thirikari injeru, nontu nandi guti gituma kiri Meru. Tukugwatanira na PC, kana itawa project coordinator, ona a national, na twa agree project iria ciara challenges ciumbe kuthirua. And the big challenge twene nene ni contractors. Baba ina delays, ukethira contractor akunenkerwa project, lakini arega kuya site. Na tukwangi kwa those contractors, na waziri obera family contractors, tukanda bea ground immediately. Ontu project ikaite kuthira in the next 2 months, iketha ikingawa. Lakini tukuromba na twagwatanira na timu iyo yonthe, twongerwe mieri ingi ili mieri 3, kenda project iri ichumba kuthiria ngui. Kuringana na ofisa munene wa urimi kaunti ya Meru James Mutia, mworoto wao ni gutigira uti mbeca no jiko jia Meru ikuula na miradi yonthe iria ikwamite ni igukwamurwa na kurikirua. Kuu tukumba kwanena munene na twagwatanira tukethia. Witu kwa tukua ti mbeca tukwenda ciura cia Meru. Kwa tukwenda kuua batwi agenda yetu nene ikwona ngui iria ikwami, tukumba ikwamura kenda antu betu ba Meru bomba utethuka, bomba ukara bubwega. Na iyo agenda turwari kwia Nairobi, kumenya waziri nabangite maobici yangi ya tweta kuliunga, tukeana na antu betu, tukeana na officers betu ba thirikari anene, kenda kwithira kwina urumwe na kwina ngwataniro ekwona batwi ndene ya Meru tukumba utethia antu betu. Nandi turiuga batwi ni kazi bila kelele, na nio ngugi tukurita Meru. Kazi bila kelele. Tutikwenda kuringa gituma antu bangi bagita ngugi. Kuringana na waziri uju wa urimi kaunti ya Meru Jenari Gatangugi, gavana wa Meru Mutuma M'Ethingia akaonekana maturani kwa makui akirugura kuthondekwa kwa miradi ino na akinenkanagira miradi iria irikitue kiri akari ba kaunti ya Meru. Na orua bugatwigua nau uu mashinani, turi na His Excellency the Governor, ithetite gu commission project iria itirari kwambiria, iria tureja gutigwa tutithithiritue, a commission na kwejana kiri contractors, iria itagwa ground breaking. Na agacoka akaejana iria ithiri kiri antu. Nontu kinya county government nikirite, itwikirite nandi support ku inene, nikenda tukomba kurita kanyamu kanini ga kuthagana biu tureteri bibingi. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya. Ita na mbere kurumira nteto cietu, ncokerete nyuma ya kagita gati kuraja nkuretere nteto tariria. Kambuni yetu ya Rhino Mabati igwithitie maguri kugwithia kugwithia kiri mabati jonthe. Kenera ofa yetu special ya factory kiri mabati jonthe ja tile profile, ja Germania tile, Jamii tile, Espana tile, Jamii tile na Roman Jamil tile, gauge 28 mate, aria maguri jagwite kuma 420 mwanka 745 aki o mita, gauge 30 mate kuma 680 nandi ni 625 o mita, na gauge 30 glossy kuma 575 na nandi ni 499 aki. Ukenda mbeca ciaku ciurire iguru ja toi e murangi, turiungire narua ukenere offers cietu. Nawe Mumiru akiuga murojo na inchu ni ukuru bwa mwatu, aja Rhino Mabati, twithiritwe tugikuthondekera mabati kwa miaka nandi na tutakuringa nthi. Turiungire industry yetu ya Rhino Mabati iria iri Kithoka njirene ya Miru gwita Ruiri, kana uturingire thimu namba 0729628199 kana 0740229609 gwika order yaku. Amiru, ndewa iria iri mbere ng'ombe gekaragua. Rhino Mabati, mabati jetu, tukarie bietu. Rhino Mabati, do it best on top. Iko nini mzee? Si niliwaambia? Halo? Niletee kama kawaida. Kama sio kavagara, wacha kiumane. Ulisikia wapi sherehe bila kavagara? Wanaoijua wanaijua, eti kavagara ya ugali na chapo zinaongoza sokoni. Kama hujakula ugali ya kavagara, usiseme umekula ugali. Chapo yapendeza, na ugali je? Hii chapati ni tamu sana. Umera, sherehe bila Kavagara sio sherehe. Dukani usiitishe unga, itisha Kavagara. Kenyatta University Teaching and Referral Hospital bagwatanite na University of Manchester na National Institute for Health Research, NIHR, ibokugwata ugeni kiri screening ya utheri ya murimo jwa kansa ya mumero, bagwatanite na thirikari ya kaunti ya Meru. Ni kwambiria ntariki 22 mweri juju mwanka tariki 9 cia mweri jwa 5 mwaka juju. Screening iji ya utheri igeta na mbere kiri cibitari cia level 3 na level 4, ni kwambiria thaa 2:30 cia rukiri mwanka thaa 10 cia ugoro. Waigua ntumiri iji, nukuromba umenyithie ungi. Tugwatanire na twithirwe na murimo jwa kansa. Nontu bwa nteto nkuruki, ringa thimu namba 1558 iria kuringa ni utheri, kana utume email kiri research@kutrrh.go.ke. Yo, fam, it's that time again. Finals, finals, finals. Oh, yeah. GOtv, let's go! Final, final. GOtv, this is too big. The Premier League, La Liga, Champions League, FA Cup, Europa, and more. Finals, finals, finals. Stay connected to catch all the biggest football finals with your best football friend. GOtv, love it. Anene ba macukuru ni baugite bakambararia muradi jwa CBE kenda juguna aritwa, bakiuga muradi juu ijumwega na aritwa ibakugwata mantu uria jagwita na mbere na mpwi. Anene ba macukuru baugite muradi juju ijurumiri ni mathina mono kiri guciandikithia kwa aritwa ba senior secondary, bakiuga jutegerwe. Paul Kabithi nacio ikinya. Tharaka augire muntu uria atacencagia ikia na umenyi bu. Igwa riria mutaratara wa imbi wa mathomo ukimya karata CBE ukwirigirwa gutukua kuma primary kuthi kiri secondary mwankani tukugwata. Ara indi mbumbite kuriungira cukuru imwe ntere cia Tharaka kiri kurithiria buria bakwithagathaga. Ni mwarimu munene wa cukuru ya Iriani Secondary na irani unene ntere cia Tharaka, Principal One Bwana Kirago. Obviously, nontu wegua cukuru ni approvetwe ku host STEM, no mwanka yigwe ina equipped laboratory. Na cukuru yina population inene ta ino ya Iriani, ni kwenda laboratories, not one, not two, ni kwenda laboratory imbingi. That is why ukwona itwakite laboratory, every subject yigwe yina laboratory, but kuringana na population still, itukwenda at least every subject yigwe na laboratory ciiri kana ithatu. Agakira wakiuga bamwe na kwijumbania ciakira ngoma igwaka laboratory ithatu cia mathomo ma sayansi mara makumenyekana ta STEM. 26 itweterete senior secondary, aana bara be grade 9 bayite 2026, na aana aba bakegua bena three pathways, kwina STEM, humanities na sports. Na thiu ta cukuru Iriani Secondary itwibangite nontu twaruthirwe assessment, na cukuru ni qualify for the three pathways, ni gu qualify for STEM, ni gu qualify for humanities na sports, nontu kinya bwa population ya cukuru na requirements cia ministry. Uu ministry ni enderete kurutha workshops nikenda arimu batuika equipped gwetera grade 10. Kaguru mboya mwanka cukuruni ya Mukothima Secondary, aria mwarimu munene cukuruni ino Bwana Nyaga augite boi baithiganite bwa kugana nontu bo na aritwa gaki beterete mwanka tukugwata. We have gone through trainings kana tuthomithangitue. Thirikari ni icumitie ma gutwoneria baa twagiri kurutha ndene macukuru. Itwiritwe kinya buria tukomba gwita aritwa ba grade 10, na twi tayari, arimu be trained, na bamwe kinya ibatrainaga arimu. Acio 13 na ibingi mono ibu grade 10 kinya bakaya ngurubu ithatu. Tukiba twi tayari nontu bwabo. Twina lab well equipped ina materials, ina apparatus, na kinya ingi iri ogo, twina lab ciiri in other ones. Dormitories are enough. Twina dorm kinya ya ngoroba ya aritwa boys, twina kinya ya girls, na good compound. Tuthiite na mbere na gwaka imbingi nkuruki. Twiri ari, baria bari nja na ara, tukubaromba ba support CBC, na baria bakarutha kigerio kia grade 9, bari very much welcomed Mukothima High School. Kiripotera Weru TV kuuma nteere cia Tharaka, Mbitwa Paul Ogwa Kabithe. Ondi siasa cia 2027 ikwoneka ta kaikugwata mwanki, mubunge wa Igembe South John Paul Mwirigi naitite mukana kiri akari bawe akibera siasa imbi itibatethia indi abaitire ngugi. John Paul noritie akari baba baya siasa gitio kiawe na batikathikire bangi uria bakuringa siasa iria itiagirite. Uri muthutira jwa siasa cia kithurano kia mwaka jwa 2027 ciitite na mbere ucamuka, mubunge wa gicigo kia ubunge kia Igembe South John Paul Mwirigi nauritie akari ba gicigo kii utiya musiasa wenthe uroka bariria bamwe kanya na buru baciebanie na siasa cia ndwaa na baunjie thiri micemanione, nontu o muntu akathurwa kuringana na ngugi iria aritite. Thaa ii utikwona twithite kaita ka siasa? Musiasa wonthe urokeeja, tafadhali, wamwairie heshima. Muthikiriei, na abwire uria akwenda kuthithia, na kuumania u naite. Tariki 10 mweri wa 8 2027, muntu uria ukaite yamba nu? Iwe ukaria mwananchi wa Igembe South. John Paul, nthimira abura nkethira nkuthithiritie. Ura ungi muthimire na maoni yawe era akethira ekwira. Ntikwenda twita siasa itibui, siasa cia kuumizana. Iu i siasa imbi. No mwanka tumbe kwithira twichinchia Igembe South ithire ni Igembe ya agenda. Igembe ithire mutongoria uria ukathurwa kuntu kuu kuringana na agenda iria ikethia atia? Akethia enderetie antu. Ti buria muntu omba kwithira akiruma muntu, ti buria muntu omba kwithira akireta ndwaa micemanione. Kaitene o kau, mubunge John Paul nauritie akari baa kujukia kanya ka utia Mututigi Charles Were, mubunge uria warathirwe na ukua kiumia kithiru. So, nontu bwa heshima na kwa mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Were, uria umbite kwithira tutia thayu, ndaburomba tumbe kwithira tukirungama, tumbe kwithira tuki observe at least a minute ya ukira, nontu bwa kurombera mwoyo jwa Mheshimiwa Were, uria umbite kwithira tutia. John Paul akirikana Were ya mucore wawe bathoma nawe university imwe. Mheshimiwa Were, mubunge turutite ngugi nwe amwe, twa graduatire nwe tariki 9 mweri jwa 8 2019, twari nwe the same campus, Mount Kenya University. Mheshimiwa Were, twari nwe on Wednesday in the afternoon, na twomba kwithira tukiaraniria nwe na inya mono. But the same, same Wednesday, mathaene ya oro, nombire kwithira akiringwa risasi, naomba kwithira etutia. Na thaa ii tutina one of our colleague, na iki siasa ontu iyo bubwa ngikwira, utongoria wonthe tumbe kwithira twimuthikiria, na siasa cia Igembe itiatonye mantune atibui. Aritie ya kiri mutaratara juria jwitite na mbere nthigurune jwa kuritira maoni ya mwingi kigina kia NGCDF. Bakiariria wea bwa kigina kii na uria kibatethetie. Nkiomba Kenya yote ikubali CDF iendelee, kwa sababu CDF inafanya mambo mengi. CDF, miradi ile tunaona katika Kenya, katika Igembe South, inatokana na CDF. Na hiyo CDF ikipotea, hatutapata maendeleo. Tunasema hata hiyo CDF iongezewe ili watu wetu wapate maendeleo. Kaba mbeca ici na mheshimiwa uria ukumea mwana uria wi mashinani, na ti ubatu bwawe bwana amutetheria. Ti sawa sawa? Nontu mheshimiwa utino atishie, aripotirwa kesi ya mtu fulani, na umimenya, na akaomba umutetheria kuringana na ubatu buria burio. So, batu turi Igembe South, turi tu support CDF ithire ijarene cia waheshimiwa betu, kenda bomba kwendelea ututetheire nacio. Our MP au kuma 2017, riria ndaombere kujoin university, nikasapotiwa na CDF in so many ways, na nkiona mbeca iu ingi, na ndaumba gukinya kuthiria. Thaa ii, by grace of God, niko kwa kazi, mimi ni mwalimu. Na mashinani, kana na ara nturene cietu, ana bara kinya bethera batuciumba, nubatethetie na bakathoma ukulukira CDF through bursary, ira utethacia ciana betu. Nkiripotera Weru TV kuuma Embe, mbitagwa Marion Karugi wa Kinyua. Kigina kia CDF igitethetie bunene gukuria matura na kumitezaniria kugatuma akari bangaike. Jaja ni maoni ja akari ba Maara baria baugite kigina kiu kibati kurikithua na kinya gutuika watho niuntu ni kia bata maturene. Mujumbe wa Maara Kareke Mbiuki akiaria naugite kigina giki gikirwa gatibene, mathina ja nkucanio iria ikirumirite jakethirwa jakithira. Martin Mugambi na nteto iji. Magana na magana ma akari ba gicigo mbunge kia Maara indi ibebumiritie kenda kugwata mbaru mbeca cia icigo mbunge gwikirwa kigatiba na nkinya wathoni bwa nthiguru ya Kenya kenda ikaumba kubarutira wira. In the entire Republic of Kenya, kwina participation, itwa public participation, iria Akenya bakuurua kethirwa ni bagwitikiriria NGCDF, NGAAF na Senate Oversight Fund ikirwa kikatiba. Ni bwiji kuma tugukurukia katiba yetu 2010, ni twathondekire sheria ya kuumba kurekebisha CDF kuma buria yakari tene, na twamigarura ya twamita iria igwitwa NGCDF. Na NGCDF kiaumbire gukurukania ngugi iria nenkere kikatiba ya kurutwa ni national government. Kuringana na mubunge Kareke Mbiuki, ari gikaroni giki mbeca ino gwikirwa kiri gatiba ya nthiguru ya Kenya, ukathiria mpagaga nkujanio na nkinya matheta mara methagirwa marumirite mbeca ino. Twi mbunge, untu nati ngugi iria tunene mono ni ya gukurukia sheria. Tweuria nuntu koti na antu ba Kenya bararamika mpaka di kotini bakiugaga ngugi iji ya NGCDF ni ikuringana na katiba. Itukandike katiba iria tugacenjia kana tugekira NGCDF katibani ino, tugekira NGAAF, tugacoka tugekira Senate Oversight Fund ki katiba. Tukerwa tutiritite murimo juria antu ba Kenya bararamikaga. Rwaria na akari na nkinya ene uge kiri guntu mwanya mwanya ndeni ya gicigo mbunge kia Maara ibanenkanirite itumi nkuthobia mbeca ino gwikirwa kiri watho na nkinya gukurukua ndeni ya nthiguru ya Kenya. Ndi na experience ya buria mbeca iu ciumbite gutethia. First of all, cukuru ta ya Muraga kwambiriria nontu bwa support ya NGCDF iria yanenkanire mbeca na gwatuika cukuru ta iria no yumbe gwakwa, na riu ugu ni endererete. Kwina aana baingi baumite backgrounds iria itikwiumba mono kimbeca, na NGCDF ni etethetie aana bau gutuika retained cukuru. Kagita ta gaka ikinyite, aana baingi baria baringicoka miji kwao nontu bwa wagi wa mbeca, gukurukirira fund iu ya NGCDF, aana baba ni baumbite gwikara cukuru nontu mbeca iria ni ibatethetie kiri into iria ikwendekana cukuru. Tiga kithomo kuringana nabo nitethagiria kiri guntu mwanya mwanya, uri ugorothi bwa mabarabara na nkinya ukaria maturani. CDF ndio inafanyia watu wengi kazi. Hata ukiangalia kwa hii kiwanja, yote imejengwa na CDF, na ni miaka kidogo tu zaidi, less than 5, 10 years. Ukiangalia pale nyuma tuko na Division Police Headquarters, iko na DCI, iko na OCPD, na imejengwa, na is full in operational. Lakini kuna police station inatakiwa kujengwa pale, na CDF ikikosa, hiyo police station haitawahi jengwa. Kiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi. Gicigo bunge kia Igembe North ibaumirite na kuuga ibakugwata mbaru kwithirwa na kigina kia NGCDF, bakiuga mbeca iji nitethetie bunene kiri gukuria matura. Murungamiri wa kigina giki gicigone kiu augite kigina kiu kijukagia gachunchi kanini mono kiri budget na ikaringithia matura bunene. Juzi kulikuwa na case ambayo ilikuwa inasema now CDF is unconstitutional. Haifai kuweko and it should cease its existence by June 2026. Na indi gutigira kigina kia NGCDF kiri katibani, ikio mbunge yanjiritie mutaratara wa kuuria maoni kuuma akiri mwananchi kenda bathi na mbere na kuruta maoni mao, nikenda abetigiria kigina giki kithi na mbere kwithirwa gigikirwa kiri katiba na kithirwa kina murugamo umwega. All the chapters of the constitution are implemented through an act of parliament. So, I know once we do this, there is a possibility of change of the NGCDF Act, which will be passed by the parliament and then will be used to implement the fund that has already been created in our constitution. Kwa sababu kuna structure ya katiba, kuna article 6. Article 6 ambayo inaongea mambo sasa ya gatuzi na national what? Government. We invoke that article, tuangalie kwa namna gani. Pia kuna article 118. Article 118 sasa ndio inaongea mambo ya amendment ya sheria kupitia nini? Kwa watu. Na nyinyi ndio sasa nini? Watu. Article 256 pia sasa inaongea mambo ya parliament can initiate through you, because you are the owners of the constitution, and our constitution, unajua, ni sovereign. Na yule mtu ambaye ni muhimu katika katiba ni mwananchi. So tukasema wacha tuingie tuangazie what CDF has done over the years vis-a-vis what the county government is doing, and we are not against the county government. Sasa wananchi waangalie kama lile jengo hapa tumekaa limejengwa na nini? Na CDF. Na hiyo pesa ya CDF. Ukiangalia pale umetoka, kuna kazi ya CDF unaona. Kama kuna kazi ya CDF unaona, unataka CDF iondoke ama unataka ifanye nini? Currently, NGCDF will receive 2.5%, but we are hoping for an increment. Na tunaomba hata ikifika 5%, we will be very happy. Then kuna hiyo Senate fund, and then kuko na NGAAF. Akari nabo bakuma ntere cia Igembe North na urumwe bathi na mbere na gwitigiria kigina giki kithi na mbere, nontu ibonete baita yakio. CDF iendelee na isikatazwe katika nchi yetu ya Kenya. Hakuna kaunti hata moja inaweza sema pesa ya CDF isikuje. Na sidhani hata kuna gavana anaweza sema, because gavana kisheria hawajakubaliwa kujenga high school. Yeah. Hawajakubaliwa kupeana zile bursary kubwa sana za universities. Hawajakubaliwa kujenga police stations. Hawajakubaliwa kujenga chiefs camp. So ukisema hii pesa ya national government ya CDF isikuje, hiyo kitu itajengwa na nini? CDF inafanya kazi na ile pesa tunapatiwa ya magovernors, vile inafanya kazi inakuwa tofauti sana. Kwa sababu leo, kama ni mjumbe hata asiposikizana na rais yule ako naye, pesa itakuja mashinani. Lakini leo county government ile nimefanyia miaka 10, usiposikizana na governor, hiyo ward yako haina maendeleo. Kwa hivyo hatutaki hiyo dictator kuwe governor ama president, kama asikizani na MP, lazima ampigie magoti ili kazi ifanywe kwake. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa Igembe North tunaunga mkono mara 101 ili hiyo iendelee. Tumeona machief wamejengewa maoffices, tunajenga kambi za polisi mahali wanaenda kuleta security officers wale wanakaa huku. Kama sio pesa CDF, saa hizi sisi tungekuwa tumehama Igembe North, tunaelekea pande hizo zingine, sababu insecurity imejaa, na sababu ya CDF ikiondolewa, hata sisi tutaondoka Igembe North tukienda the other side. Kwa hivyo mimi kama mkazi wa Igembe North na hapa Antuamboi Ward, tumesaidiwa sana na pesa ya CDF, I support it. Kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari. Kila mtu anaangalia. Gavana Mutuma Ntwethinkia noritie antu guciumairia kuezana ndamu magita kwa magita kenda kwonokia mioyo. Reverend Mutuma aritie ja kagita karia agutongeretie mubango jwa kaunti jwa kuuthurania ndamu kuma kiri antu ba wendi wega. Mubango juu jwa uezani ndamu jwambiritwe ni kaunti ya Meru na rwang'i rwa Red Cross. We gather not just to speak of service, but to act, to give not just from our hearts, but from our very veins, to donate not just blood, but a chance at life. We all know someone, a neighbor, a child, a mother, a father, whose life once hung in the balance, waiting for blood. We take a special moment to honor and appreciate individuals for unwavering commitment that has significantly strengthened Meru's blood donation efforts. We proudly recognize civil servants. Hawa ni civil servants wetu hapa Meru County for their self-driven, consistent participation in blood donation. These individuals have demonstrated a rare culture of compassion, leading by example in saving lives. Iturite ndamu ii? Ti sawa? Bara bena, bara baumba kuita penti ithatu ibaite. Kana ni ana muntu aumba gwita? Rimwe? Uni tega ndire ndigwongela. Sheria itiwitikiria? Asante. Basi tuwe tunatoa kila baada ya miezi 3. Madaktari wanatuambia the body system has its way of replenishing the blood after every 3 months. Na usiogope, provided you are healthy and you go through the process, you can donate blood and you'll be safe, and also the recipient will be safe. Karamu, tethia maiki nagwe, tethangia maiki ino. Wendia na uguri, ureteri ni Weru FM 96.4, rumuri rwa Amiru. Kambuni ya uthondeki bwa mutu ya Joy Millers, iria ithondekaga mutu jwa Raha Premium Kavagara, narua ibaruguritie kiwanda gikieru gia kuthia nkano. Bakiaria, aria Kathomba ibonekete gwikira kambuni iji bunene ni kweza na ngugi kiri akari na kinya Akenya, na bungi ni mantu jegie kwinamia maguri ja mpempe na untu buria butumite marii ja mutu jenama. Kampuni ya kuthia mutu ya Joy Millers iria ithiaga mutu wa Raha Premium kana Kavagara, kiri kwaramia biachara cieyo muthenya wa umunthi baruguritie kithi kijeru gia kuthia ngano kana kurutha mutu wa kuruga migate kenda kugurira arimi ngano na tiga ugu kurutha mutu umwingi nkuruki. We stand here unveiling a facility that marks our boldest step. This expansion is a state-of-the-art wheat mill equipped with modern, internationally benchmarked technology that enhances not just our capacity, but our precision, our hygiene, our efficiency, and product quality. It is built to meet today's demand and tomorrow's ambitions. Akuri mugeni wa gitijo gikaroni giki mbari cia Kutus, kaunti ya Kirinyaga, Minista wa wonjorithia na biashara Ali Kinyanjui nainyiritie ruthii bwa iwanda ndeni ya nthiguru ya Kenya na Kenya. There is no country that ever developed without value addition and industrialization. So I know a long time ago we were told that maybe ukijikuna kwa mkono utapata pesa, ama ukipata kipara utapata pesa. That is a lie. The only secret is value. Value. Hizi nchi zote tunaenda huko China na nchi zote kubwa, the reason they are ahead is because of value addition. Kinyanjui ariuga barwa nkutho iria iraturaga kuthinia ringi biachara kiri guntu mwanya mwanya ndeni ya nthiguru ya Kenya, itiri ogo kairi bakagitaga barwa imwe iria ikabarugamagira kunthe. Mambo ya multiple compliance organizations imetajwa hapa, iko NEMA, iko FIRE, una require license here. Kuna sheria ambayo tumetengeneza ambayo inasema uniform procedure, so that when you go, you just need to give one license and all that is done. The National Assembly imeweza kuipitisha, ministry imepitisha, na sasa iko katika Attorney General. Julius Chomba uria nwagwe munene kana murugamiri na muruguri wa kiwanda giki, ariuga rugendo rwa Joy Millers rutirari rugendo ruruthu. Juu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, hatungekuwa hapa. Sina mambo mengi, Your Excellency. Ile kitu mimi nasema, wakati umekula Kavagara, ama umekula Mwivoko, ama umekula La Premium, sincerely speaking, hiyo pesa kuna njia inarudi pande ile ingine. Kuringana na ngavana wa Kirinyaga Anne Mumbi wa Iguru, kiwanda giki igia gitumi na ti kiri ene aki nkinya kiri akari ba kaunti ya Kirinyaga. Baingi ba akari mbari cia Kutusi baumba kwithirwa bakiruta wira kiwandani giki. With this enhanced capacity of 600 tons of wheat per day, this new equipment will generate increased demand for raw materials and immense opportunity for our hardworking and farming community. We take immense pride in our association with Joy Millers, a company renowned for producing some of Kenya's most popular premium brands. Its sustained investment is a powerful statement of confidence in Kirinyaga's potential and in the future of Kirinyaga Rising. Ndeto ino cia Waiguru irakinywa kirore i ngavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata. Kang'ata wano akiugaga mpempe iria nyingi kuuma kaunti ya Murang'a iguragwa kiri kampuni ene ya kurutha mutu wa Kavagara. Nikakuwa advised ya kwamba Kavagara inaweza nunua mahindi ya watu wa Murang'a. Nikakuja kukuona Bwana Chomba, tukaweka agreement, atakuwa ananunulia watu wa Murang'a 3500 per bag. Mimi nilidhani ni mchezo. Nkiripotera Weru TV kuuma kaunti ya Kirinyaga, mbitagwa Martin Mugambi. Wendia na uguri, ureteri ni Weru FM 96.4, rumuri rwa Amiru. Hau nio twakinyira muthia jwa nteto cietu cia rutha ithatu. Tucemanie ruju rukiri ndene ya mubango jwa kugukia. Mbita Maureen.